Yn y fideo yma, nawn ni egluro sut i ddefnyddio onglydd fel yr un yma i lunio onglau o feintiau gwahanol, yn benodol un ongl lem, un ongl aflem a 2 ongl atblyg. Nawr, y peth cyntaf i wneud wrth lunio unrhyw ongl di cychwyn efo llinell syth, defnyddiwch bremesur neu ochr eich onglydd fel yma. Ac yna, ydych chi eisiau rhoi eich onglydd fel fod canol o'r onglydd, sef y pwynt yma fan hyn, ar un pen o'r linell. So, na i roed o'r pen dde y linell. Gnewch yn siŵr wedyn fod y dim gradd ar y onglydd yn pwyntio ar hyd y linell ydych chi wedi wneud yn barod, a cyfrwch fyny wedyn i fyny at pa bynnag faint ydych chi eisiau lunio. So dwi wedi dweud bod fi eisiau gwneud ongl 63 gradd i gychwyn. Felly cyfrio dim, mae gen i fi 10, 20, 30, 40, 50, 60 fan hyn. Na mae 63 yn fod yn ganol, digwydd bod canol y 142 fan hyn. So marcio 143, ac yna o'r dots bach fan hyn, cysylltu pen y linell efo'r dots fan hyn. So na i wneud llinell fan hyn. A wedyn pwysig am chi marcio ar cychongl. A wedyn y labelu efo maint os liciwch chi. So dyna ni 63 gradd. Beth amdan yr nesaf 142? Wel eto os na i gychwyn efo llinell syth fan yma. Dyna i ddal canol yr onglydd ar ochr y dde linell eto. Gwneud yn siŵr fod y dim gradd ar hyd y linell. Ac yna cyfri fyny eto o dim gradd fan hyn. 10, 20, 30 ac yn y blaen. Tro hyn, eisiau cyfri fyny at 142, 90, 142. Yn dod fan hyn. Marcio 142 ffwrdd. Ac ydyn o ochr dde y linell. Trwy'r dots bach dwi wedi greu. Marcio'r arc i fewn, labelu efo 142 gradd. Nawr, mae'r ongl nesaf yn ongl atblyg, a mae hein ychydig yn anoddach i lunio efo onglydd hanner cylch fel sydd gen i fi. Oherwydd, os so dwi'n cychwyn eto efo llinell syth, ac mi'n ei reid yr onglydd, canol yr onglydd ar ochr dde linell, y dim yn pwyntio ar hyd y llinell, dwi'n gweld fod yr onglydd yma ddim yn cyrraedd 216. Os dwi'n cychwyn cyfrio dim, mae'n cyrraedd 90, mae'n cyrraedd 180, ond eitha ddim yn pellach na 180. Felly, i ddatrys hyn, dwi angen dal yr onglydd ben i lawr, fel yma. So eto, canol yr onglydd ar ochr dde y linell, mae'r dim yn pwyntio ar hyd y linell, a smalu yma, fi wedi cyfri o dim, rownd i 90, dal o amgylch i 180, fod ei ddal ymlaen gyfri wan, defnyddio y raddfa sydd ar onglydd, dydy'r hifa wan ddim yn helpu fi, ond cychwyn o 180, 190, 200, 210, a wedyn 216, os efo tua fan hyn. Ac eto, y syniad ydy bod fi'n cysylltu ochr dde y linell efo'r dots dwi wedi greu, a wedyn marcio'r arc i fewn, fan hyn, hon ydy'r ongl 216 gradd. I orffan, dwi am greu ongl 345 gradd, a na i wneud o yn y lle yma sydd gen i fan hyn. A tro hyn, jyst i fod y wahanol, na i ddal yr onglydd ar ochr chwith y linell. Wedyn, fysa'r dim yn pwyntio ffwrdd hyn. So dwi eisiau cyfri o amgylch. 10, 20, 30, 90, lawr at 180. Ond eto, dwi ddim cario ymlaen fan hyn. Dydy'r onglydd ddim yn mynd heibio 180. Felly, trai'r onglydd ben i lawr. Canol yr onglydd ar ochr chwith y linell. Dim yn pwyntio ar hyd y linell. Eto, smalu bod fi wedi cyfri rownd i 90, rownd i 180. Ydw unau rwan gyfri mlaen o 180, 190, 200 ac yn y blaen. Mae 3 chwarter troad yn 270 gradd. Felly mae'r 90 ar y onglydd fan hyn yn cyfateb i 270, 280, 290, 300, 310, 20, 30, 40, 345 yn dod fan hyn. Neu, os hoffech chi, sa'ch chi'n gallu cyfri nôl o 360 sydd yn hyn. 360, 350, 340, a wedyn eto cyfri mlaen i 345. I orffen yr ongl, mi eisiau cysylltu trwy'n ochr chwith y linell efo'r dots dwi wedi greu, marcio'r ongl i fewn, holl ffordd amgylch fan hyn, ac yna sgwennu'r ongl wrth i ochr o. Eich tro chi yn awr, dyma chydig o onglau chi ceisio llunio. Ar ôl chi estyn darn o bapur allan a trio llunio hein,
Gwiriwch chi weld ar y sgrin yn awr ydych chi wedi cael rhywbeth tebyg i beth sy'n cael ei ddangos yn fan hyn. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Twitter @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.